Үтүө күнүнэн күндү үөрэнээччилэр, оҕолор! Дьэ, ыам ыйын бу бүтэн эрэр, сааскы үһүс ый диэн ааттыыбыт. Ол аата дьэ бу үс ыйдаах сааскы кэммит түмүктэнэрэ чугаһаата. Ол онно анаан биһиги дьэ бу ыам ыйын 30 күнүгэр симэх күрүө аан бичик хотун күнүн бэлиэтиэхпит. Ол онно туһуламмыт сиэр-туом баар, ол сиэр-туом дьэ туга ис хоһооно маннык. Ыам ыйын 30 күнэ Симэх күрүө аан бичик хотун күнэ Бу күн сир-дойду аайы күрүөлээх күөх сир иччитэ симэх күрүө аан бичик хотун кэлэр. Бичик мандар таҥастаах синньэ дьэрэкээн симэхтээх одолҕоно-одолҕоно уолаттар күөҕү тэнитэ күрүө кытыытынан сүүрэллэр-көтөллөр. Онно бу курдук алгыс олордобут: Дьээ-буо, алака-чалака, айылгылаах олох айыыта иэйэхсит хотун үрүҥ тыына үрүҥ былыт буола бэттэх буол. Үүт маҥан кылынан күндүлээн эрэбин, күөгэл нусхал, күөгэл нусхал, күөгэл нусхал. Дьэ, алам-чалам, Күрүөлээх күөх сир иччитэ симэх күрүө бичик хотун үрүҥ былыты үрүҥ күлүк гына бэттэх буол, мичик аллай, истэ сэргэҕэлээ. Арыылаах саламаатынан айах тутан эрэбин, ытык тылбын ыл, сүҥкэ тылбын көтөх, Доо, Майхал, көхсүттэн көнтөстөөх күн өркөн ууһа, арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕа, арыаллаһар аналлаах айыы ханааны арыйан, ааттаан тускулаан маннык диэн аманыйан эрэбит. Бичик мандар таҥастаах, одолҕоно-одолҕоно уолаттар, олорбут сиргит чоокура күөх от буолан логлойо үүнэн таҕыстын, аҕыс салаалаах ача күөх от буолан дагдайа үүнэн таҕыстын, Үс салаалаах үрүҥ күөх от буола мөлбөйө үүнэн таҕыстын. Сылдьыбыт сиргит аҕыс илии арылы сыа буолан үүнэн үллэн таҕыстын. Дьаарбайбыт сиргит аҕыс илии аҕыс тутум араҕас арыы буолан аллан таҕыстын. Үрүҥ көмүс дьүһүлэҥнээх үүт маҥан хатыҥ, буулуур солко мутукчалаах модун хара тиит, нэлим көмүс сэбирдэхтээх тэтиҥ мас чэчирээтин, ичигэс салгын илдьиттэн итии самыыр илгэлэн, үрүҥ түөрэх буоллун, уруй төлкө буоллун. Дом! Бу туому ыал тиэргэнигэр, тэлгэһэҕэ, бары күрүөлээх сиргэ-уокка күргүөмүнэн толоруоххутун сөп. Көрсүөххэ диэри үчүгэйдик дьэ сынньаныҥ, дэлби күн уотугар сылдьан буһуҥ, хатыҥ, боролуйуҥ бары. үтүөнү баҕарабын.